Арҵага шәҟәқәеи аҵарадырреи рҭыԥан абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл ахьчаразы афронт ахь ицеит имаҷҩымкәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи арҵаҩцәеи. Аҵараиурҭа иҭаз, аус зуаз 96-ҩык аӷа ихымца изацәымцеит, афилологиатә факультет аҟынтәи иҭахеит 15-ҩык. Аибашьра иалҵыз арҵаҩцәа акыр шықәса ауниверситет аизҳазыӷьара иазааԥсоит, акымкәа абиԥарақәа еиҵарааӡахьеит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аибашьра аамҭа уадаҩ азы ҳажәлар рхьаа рыцеиҩызшаз, амлакреи ахьҭакреи ирызхәымжәаз, аӷа игыгшәыграқәа ирылаԥшыз, аха згәы миҭақәаз, аибашьра ашьҭахьгьы ауадаҩрақәа ириааины, имаҷымкәа абиԥарақәа еиҵазааӡаз, иахьагьы уи аус зыԥсҭазаароу ҳарҵаҩцәа, ҳаиҳабацәа зегьы. Ҳара аҿар насыԥ ҳамоуп ҳахьшәылагылоу, шәареи ҳареи аамҭак ҳахьеицану. Иҭабуп шәџьабаазы! Аиԥылараҿы аибашьра иацыз ахҭысқәа рҭоурых еиҭаҳәан, аҿар аибашьра закәу ахаан ирзымдырырц рзеиӷьшьан. Аибашьра иақәаҳҵеит. Ииашам рҳәоит, аха ҳаи анырҳәа, гәышԥыла ҳхы иазнеиз ауаа, ҳҿар. Шәара шәеиԥш иахьа зыӡбахә цәырыжәго, зыӡбахә ӡыржәго аҷкәынцәа, уа рыбжьара иҟоуп актәи акурс иҭаланы сааҭкгьы алекциаҿы атәара зқәашьымхаз. Сара исҭахуп аринахыс дунеихаан, шәара шәхаан, шәара ишәыхшоу рхаангьы ҳадгьыл аҿы аибашьра ҟамларц. Шәара шәыжәҩа иқәлоит ҳҳәынҭқарра, ҳажәлар, ҳмилаҭ аԥхьаҟатәи рԥеиԥш. Сшәыҳәоит, абарҭ ҳаҷкәынцәа баша иҭахеит ҳамҳәарц азыҳәан, аҵара шәҵа, ҳбызшәа ҳҳәароуп. Ашьашка аҭозгьы есымша аҵарадырра иашьҭоуп, есымша аҿар реизҳара иашьҭоуп. Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа иҟаиҵеит убыс еиԥш ажәалагала, иахьынӡалшо аҵара процесс шьақәҳаргылароуп, аҵара иацҳҵароуп ҳәа. Ари ажәабжь анҳаҳа, ҳгәы ҳшьамхы ҳаҵнарԥрааит. Ус акәзар, ҳаиҳабацәа ирдыруазаап ҳара ҳшаҵанхо, ҳара аиааира шаҳго, аҿар уаҵәтәи рԥеиԥш иазхәыцуазар, аиааира хымԥада ҳара иаҳзыԥшуп ҳәа. Аӷацәа рыжәҩа рымнаҟьеит. Шәара аҿар, ишәзыԥшызааит аиааирақәа, ишәзыԥшызааит аихьӡарақәа, Аԥсны иамбааит абри аҩыза аибашьра уаҳа. Аибашьра аветеранцәеи астудентцәеи реиԥылараҿы 1992–1993 шықәсқәа раан ҳажәлар зҭагылаз аԥышәара ӷәӷәатәы еиҭаҳәан. Избанзар, еиҳараҩык аштаб аҟны аус зуаз ҳара ауниверситет аҿгьы аус зуаз ҳакәын. Уи машәырла иҟамлаӡеит, убыс иахьыҟалаз. Иҟалап, ахыԥхьаӡара иҵегь еиҳаны иҟазар ҟаларын, ҟалон, аха иҽакәхалак ҳара убра иҟаз зегьы, абри ҳара ҳашьцәа, ҳаҩны, ҳабиԥарада иҭиааз реиԥш, убыс дара ҳрыхәаԥшуан. Ирацәаҩӡаны ҳара ҳҭынхацәа, ҳауацәа, ҳгәылацәа иҭахаз ҟалазар, иԥсыз ҟалазар, агоспиталь иҭашәаз ҟалазар, ҳара ҳтәқәа ирыгҳажьуан, аха ҳара убарҭ ирыгҳажьӡомызт. Акыр иаҳзаԥсоу ҳҿар иахьа абиԥара ҿыц иины, аҵара дырҵаны, ахатә мҩа ылырхыртә аҟара аамҭа ҵит аибашьра еилгеижьҭеи. Аха ахаан иаҳхашҭӡом ҳара, абраҟа ҳфакультет аҿы мацара 15-ҩык зыӡбахә ҳҳәаз, урҭ реиҳараҩык ҳҩызцәа ракәын, иҳавыршьааз ракәын. Ҳуниверситет ахыбрақәа шыҟаз жәдыруеит, иԥҽын, иҟәаҟәан. Кьалашәырҟа ииасит ҳәа ансаҳа, Егрынтәи сшааиуаз Алеко Алықьса-иԥа икабинет аҿы сыҩналеит. Ишәгәалашәоит, Алеко Алықьса-иԥа, армаҭәа сшәын. Ари закәызеи иушәу? Аҩны уцаны иааушәыхны уаа, аусура ҳалагоит, арҵара апроцесс ҳалагоит, иҳәеит. Акыргьы сазхәыцит, схәыцуеит, агьиуеит, сҳәеит, аха иахьа нас ишыжәбо еиԥш, аԥхьаӡа сшьаҿа ахьеихызгаз ауниверситет ахь сгьежьит. Иааиз зегьы аҿар ижәдырыр сҭахуп, ари аветеранцәа иҟарҵаз уа ҳаанҵасыр ҟалаӡом, ижәдыруеит, аԥхьаҟа иагатәуп, аԥхьаҟа агараҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, дасу ижәдыруазааит, шәыԥсадгьыл ахьчара аветеранцәа ракәӡам изду, ушьҭа изду шәара шәоуп, убри ахьчара шәазхиаз. Аусмҩаԥгатә аҿы аибашьра атемала ажәеинраалақәеи ашәақәеи астудентцәа инарыгӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.